D'Schüler vun der Ë-Sektioun waren op d'Konschtbiennale zu Venedeg. D'Laura an d'Lynn hunn eis hir Andréck aus Italien matbruecht. La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero. Sempre un amabile, leggiadro viso, il pianto il riso e menzognero. La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensier. E di pensier, e di pensier. Am Kader vun der Biennale 2011 waren d'Deuxième an d'Premièresschüler vun der Sektioun Artistique aus dem LGE op Venedeg. Begleet goufe mär vu 5 Konschtproffen, der Madame Demuth, der Madame Schummer, dem Här Schaar, dem Här Genot an dem Här Lutz. D'Biennale ass an zwou grouss Ausstellungen opgedeelt, d'Giardini an d'Arsenale, wou eng Rei vu Länner hir Konscht presentéieren. Mir hunn et eis awer och net huele gelooss, bis an de lëtzebuergesche Pavillon era luussen ze goen. La voglia scalpitava, strillava, tuonava, cantava da notte fonda nel petto di. La noia quella sera era troppa e cercava, chiamava 200 principi e invece lei era là. Rosso relativo, senza macchia d'amore, ma lo so, canterà dentro di te la gran solitudine. Amati per questa sera. Non ti diverte perché La timidezza c'era ma spariva, scappava di notte si dileguava dagli occhi di Giocava al rimpiattino, nascondeva e mostrava, cercava il cacciatore e invece lei era là. Rosso relativo, senza macchia d'amore, ma so canterà dentro di te la gran solitudine. Amati per questa sera. Non ti diverte perché E non riposi più. Solo lo schermo e tu. Tastiera e anima. La voglia scalpitava, strillava, tuonava, cantava da notte fonda nel petto di La noia quella sera era troppa e cercava, chiamava 200 principi e invece lei era là. Rosso relativo, senza macchia d'amore ma Mir waren awer net nëmme Konscht kucken, mee mir konnten eiser eegener Kreativitéit och fräie Laf loossen. Amati per questa sera. Zum Schluss kann ee soen, datt et e ganz flotten a gelongene Schoulausfluch war, deen eis sécher all a gudder Erënnerung bleift. Let me see you dance, baby.